hetkel me tegeleme mobiilsete kontseptsioonidega. Pakume teenusena erinevate mobiililahenduste tootmist ja siis kõik, mis on nii-öelda nutitelefonist või tahvelarvutist kätte saadav. Kui me hetkel räägime sellest, et me toodame näiteks Eestis erinevatele riigisektori ettevõtetelegi nagu RMK või Eesti Post, siis selle juurde oleme me liikunud siis sellest interneti turundusest, mis oli varem meie fookus. Ja interneti turunduse puhul siis oleme teenindanud selliseid kliente nagu Swedbank, Elion, Viru Keskus, Nordecon, Tallinna Vesi. Et kõik sellised teadatuntud ettevõtted ja siis selle tegutsemise jooksul oleme teenindanud kliente USA's, Suurbritannias, Dubais, Leedus, Soomes. Ja tegelikult sai ka Suurbritanniasse tehtud tütar ettevõtte, mille eesmärgiks on siis rohkem orienteerida ennast Suurbritannia turule ja seal olla usaldusväärne partner. See oli aasta 2006, kui ma tegelikult asusin Tallinnasse elama. Ma nagu paljud õpilased olin tulnud väiksemast asulast. Mõte alustada ettevõtlusega sündiski enne õppima asumist tegelikult. Alguses ma tahtsin minna õppima logistikat. Selles suhtes tänu logistikal ma sattusingi Eesti ettevõtluskõrgkooli mainor. Kuna ütleme, minu natuur on natukene selline, ma ei ütleks, et ekstravertne, aga ütleme selline, ma suudan olla sageli veenvam või siis minu väljendusviis ei ole kõige tagasihoidlikum, et siis turunduses just seda laadi oskused kindlasti lisavad väärtust. Eesti ettevõtluskõrgkool Mainoris õpitust on olnud selles suhtes kasu, et kuna seal õpetavad praktikud, siis tegelikult, noh, üldse, mis sa koolis õpid, on ju tegelikult inimeste kogemused, mis on pandud siis õppeainesse. Ja tegelikult selles suhtes on väga palju kasu olnud, et näiteks ettevõtlusega seoses ettevõtlus taust on seal väga tugev ja on olnud täiesti praktilisi kohti, kus koolis sa tegelikult kuuled seda, aga hiljem reaalses ärisituatsioonis sa saad aru, et, et nüüd ma peaks nii tegema või näiteks isegi on selliseid asju, et kui räägitakse varem seal juba mingitest ebaõnnestumistest, siis sinu jaoks ei ole need niivõrd dramaatilised ja sa oskad käituda, sest sa tunned ära neid reaalsed asju, mida sa eelnevalt oled juba koolis käsitlenud. See vastab tõele jah, et lisaks sellele, et ma omal erialal töötan nüüd siis ettevõtjana, siis annan ma ka Eesti ettevõtluskõrgkool minor loenguid. Ja selleni liikus asi selliselt, et koolis märgati, et kuna ma praktiseerin antud eriala, siis kuna Eesti ettevõtluskõrgkool minor püüab kaasata parimaid praktikuid, siis see liikuski sealt mõte õppekeskuse töötajatel selleni, et kuna ma omal ajal tegutsen, siis ma võiksin ka õpilastele oma teadmisi jagada. Soovitaksin üliõpilastele seda, et tuleks julgeda oma mugavussoonist väljas olla, tuleks mõelda globaalselt, et äriideed, mida soovitakse ellu viia, ei oleks keskendunud ainult kohalikule turule. Ja kindlasti tuleks mõelda sellele, kuidas reaalselt luua uut lisaväärtust.